Национ телеуынынады эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ». Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, райдайӕм уӕдӕ. Дзӕуджыхъӕуы тагъды хуысы клиникон рынчындоны цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та цалцӕг кӕнынц гастроэнтерологон ӕмӕ сылгоймӕгты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хайӕдтӕ. Базилдзысты республикон клиникон морджы бӕстыхӕйттӕм дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады пресс-службӕйӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн рахай кодтой 300 милуан сомы. Ахӕм райрӕзт цӕуы паддзахадон программӕ «Развитие здравоохранения»-йы фӕлгӕты. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц бӕстыхӕйтты бындур ныффидар кӕнын, уыимӕ иуӕй-иу конструкцитӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты уӕлцъар баивын. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ма цӕуынц сывӕллӕтты клиникон рынчындоны соматикон корпусы, аразынц диагностикон консультативон поликлиникӕ дӕр. Медицинон уагдӕттӕ цалцӕггонд цӕуынц республикӕйы районты дӕр. Хъӕутӕ аразынц фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ. Ног бӕстыхӕйтты иу иннӕйы фӕдыл гом кӕнынц. Зӕгъӕм, ахӕм ӕхсызгон лӕвар ӕрӕджы бакодтой Тарскӕйы цӕрджытӕн. Хъӕуы байгом кодтой ног амбулатори. Арӕзтадон куыстытӕ цыдысты сӕрмагонд федералон программӕйы фӕрӕзты руаджы. Ныр бынӕттон цӕрджытӕн фӕзынд фадат хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс фенынӕн. Цы уавӕртӕ дзы скодтой, уыдон сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Ацы ног цалцӕггонд амбулатори йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ӕртӕ къуыри размӕ. Кӕд нырма хӕрзӕрӕджы райдыдта кусын, уӕддӕр ардӕм бирӕ адӕм цӕуынц. Ис дзы терапевт, сывӕллӕтты дохтыр, стӕй акушер. Уӕдӕ ма дзы тагъд рӕстӕджы райдайдзӕн кусын дӕндӕгты дохтыр дӕр. Заууат бынӕтты бӕсты ног ӕмӕ райдзаст агъуыстытӕ. Зӕронд медицинон ифтонггӕрзты бӕсты та нырыккон технологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Тарскӕйы хъӕуы цӕрджыты ныр нал хъӕуы тыхсын сӕ амбулаторийыл. Ныртӕккӕ адӕмӕн сӕ бон у бацӕуын ног арӕзт бӕстыхаймӕ. Горӕтгӕрон районы центрон рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Аскеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, амбулатори кусы ӕртӕ къуыри, фӕлӕ чысыл рӕстӕгмӕ ӕххуыс бирӕ адӕм бацагуырдтой. Нӕ хостӕ бынат сты, нӕ хостӕ нын бӕнцам. Ӕмӕ дохтырты куы фӕхъӕуынц, уӕд сӕ ардыгӕй райсынц ӕмӕ сӕ рынчынтӕн раттынц, та сӕ стационармӕ бахӕссынц. Ерман, бӕлвырддӕр зӕгъ, кӕд байгом и ацы амбулатори, стӕй раздӕр куыд уыди? Ма фыццаг хатт. Ну, нӕ куысты бынӕттӕ уыдысты раздӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуыздӕрхъуаг. Ныр ног амбулатори бакодтой ӕмӕ нӕ куысты уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр сты. Ир нӕ бон у, куыд, куыд зӕгъын ӕй, дохтыр хъуамӕ бада иунӕгӕй йӕхи кабинеты ӕмӕ ир бада иунӕгӕй йӕхи кабинеты ӕмӕ адӕмимӕ афтӕ кусы. Алкӕмӕн дӕр кабинеттӕ фаг кӕны. Ӕмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы ног амбулаторимӕ гӕсгӕ дӕр алцыдӕр дзы ис. Хъӕуы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕронд рынчындоны боныгон дзӕбӕхгӕнӕн хайадӕй уӕлдай ма ам уыд, ӕхсӕвиуат кӕм кодтой, ахӕм бынат дӕр. Медицинон ӕххуыс райсынмӕ цыдысты нӕ республикӕйы алы районтӕй, стӕй ма уымӕй уӕлдай иннӕ регионтӕй дӕр. Фӕлӕ цалцӕггӕнинаг кӕй уыд, уый тыххӕй йын йӕ бӕсты сарӕзтой амбулатори. Наниты Аскер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй зӕронд бӕстыхай сцалцӕг кӕнынмӕ чысыл фӕрӕзтӕ нӕ хъуыд. Стӕй Тарскӕйы уыйбӕрц адӕм нӕ цӕры, цӕмӕй дзы ахӕм рынчындон ӕххӕстӕй куса, уый тыххӕй. Фӕлӕ ныры онг бонӕй дзӕбӕхгӕнӕн хайад ӕппӕт уыцы хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кодта. Нацы кабинетӕй та сарӕзтам дневной стационар. Ам нӕм ис дневной стационар, цӕмӕй нӕ адӕм, нӕ РЦ круглосуточный стационармӕ сӕм куы нӕ хъӕуа, уӕд вӕййынц ам. Мӕ сын скӕнынц сӕ манипуляцитӕ райсомӕй изӕрӕй. Мӕ сӕ хӕдзармӕ цӕуынц. Ерын уже нал сӕ фӕхӕссӕвӕн Октябрьскимӕ, цӕмӕй уым скӕны капельницӕтӕ, это больницӕйы хуыссынмӕ, цӕмӕй исты хос дӕр уый тыххӕй. Хӕмыцаты Ритӕ бирӕ азты дӕргъы фӕллой кӕны Тарскӕйы цӕрджытӕн. У амбулаторийы разамонӕг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уавӕртӕ зынгӕ кӕй фӕхуыздӕр сты, уый тыххӕй куыст фӕрогдӕр ис. Раздӕр ахӕм аив бынаты нӕ фӕллой кодта. Мӕхӕдӕг ма ноджы сывӕллӕтты дохтырӕй дӕр кусын. Мӕ куыд хицау, афтӕ мӕ куыст у, цӕмӕй куыстуат адӕмы рынчынты ӕрбацыдмӕ уа сыгъдӕг, мигӕнӕнтӕ уа мӕ кусджытӕн сӕ бынӕттӕ уой райдзаст, ма цӕмӕй кусгӕгӕнгӕй ма сӕуыл тыхсой, уый тыххӕй сын уыцы уавӕртӕ ӕвӕрӕм. Нӕуи куыд сывӕллӕтты дохтыр, афтӕ та сывӕллӕттӕ чи рынчынӕй, чи профилактический осмотртӕм цӕуынц, ма уыдӕттӕ уынын. Сывӕллӕтты искуыдӕм ӕрвитын куы фӕхъӕуы, уӕд сӕ ӕрвитӕм. Ныр Тарскӕйы амбулатори ног фӕткмӕ гӕсгӕ кусдзӕн къуырисӕрӕй сабатмӕ. Адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райсын райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Къутӕрты Айдӕ Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ. Мӕздӕджы районы фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ фондз хатты фӕфылдӕр кодтой. Нӕ республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариелы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарстайыл бынӕттон цӕрджытӕ хъаст рагӕй кодтой. Ныртӕккӕ сӕ размӕ вӕрынц хӕс фӕндӕгтӕ ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ саразын. Уый тыххӕй алы аз ацы хъуыддагӕн ӕрвыст цӕудзысты уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ кӕд ӕмӕ ацы куыстытӕн Мӕздӕджы районы бахъӕуа 40 милуан сомы, уӕд ын рахай кӕндзысты 200 милуан сомы. Комитеты куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй проекты фӕлгӕты «Коммуникации между центрами экономического роста», зӕгъгӕ, бацӕттӕ кодтой проектон-сметон гӕххӕттытӕ Дзӕуджыхъӕуы Мӕздӕджы районимӕ цы фӕндаг бӕтты, уый цалцӕг кӕнынӕн. Йӕ дӕргъ у 101 километры. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ фӕндагыл кусын райдыдтой 17 июлы. Куыстытӕ хъуамӕ кӕронмӕ фӕуой иннӕ аз декабрмӕ. Фӕндагмӕ базилынӕн рахай кодтой 2 миллиард сомы. Уыдонӕй 100 милуан бӕрц федералон бюджетӕй, иннӕ фӕрӕзтӕ та республикӕйы бюджетӕй. Фӕндаджы дӕргъ уыдзӕн 57 километры. Цӕудзӕн Бӕтӕхъо, Хурыхъӕу ӕмӕ Малгобекы уылты. Ног фӕндагыл сӕвӕрдзысты хӕрзхъӕд асфальт ӕмӕ бетонӕй уӕлцъар. Фӕндаггон змӕлдыл цӕудзӕн дыууӕрдӕм. Уый руаджы Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ фӕндагыл цыд уыдзӕн 45 минуты цыбырдӕр. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕн компанийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг сараздзысты афойнадыл, стӕй сӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр дызӕрдыггаг нӕ уыдзӕн. Нырон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы ӕрцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Нӕ республикӕйы хирургон службӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды райста дыккаг бынат. Уӕрӕсейы та цыппӕрдӕсӕм. Уый 2018 азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы хирургты хорз куысты тыххӕй зонынц ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды дӕр. Афӕдзмӕ Дзӕуджыхъӕуы хирургон службӕ скодта 7000 операцийӕ фылдӕр. Се хсӕн сты ӕвӕстиат операцитӕ, пъланмӕ гӕсгӕ кӕй кӕнынц, ахӕмтӕ дӕр. Фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ӕнӕштатон специалист-хирург, Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг дохтыр Тотыккаты Валерий. Бафиппайын ма хъӕуы уый, ӕмӕ хирургты ӕнтыстдзинӕдтӕ хъуыстгонд сты Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты дӕр. Цӕгат Кавказы федералон зылды фыццаг бынат бацахста Дагестаны хирургон службӕ, ӕртыккаг та лӕвӕрд ӕрцыд Кӕсӕг-Балхъары службӕйӕн. Абон 13 сахаты ӕмӕ 30 минутыл Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады службӕмӕ фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, Карл Марксы номыл уынджы тӕссаг у ӕвирхъау хабар ӕрцӕуынӕй. Нӕлгоймаг йӕхиуыл йӕ къухтӕ сисдзӕн, зӕгъгӕ, ирвӕзынгӕнджыты ӕрбацыдмӕ нӕлгоймаг бадт фарӕстӕм уӕладзыгон хӕдзары сӕрыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕхиуыл йӕ къухтӕ сисынмӕ хъавыд дыууын иуаздзыд нӕлгоймаг. У Сырх-Дыгуры цӕрӕг. Фервӕзын ӕй кодтой мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ йемӕ цы чызг ахуыр кӕны, уый. Психологон куысты фӕстӕ нӕлгоймаг йӕ фӕнд аивта. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг стадионы сентябры кӕронмӕ фӕуыдзысты электрон тыхы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ныртӕккӕ уал реконструкци кӕнынц стадион «Спартак». Тагъд рӕстӕджы дзы сног кӕндзысты рухсгӕнӕн системӕ. Куыстуаты фӕллойгӕнджытӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй ацы куыст цӕуы ӕнӕкъуылымпытӕй. «Спартак»-ы рухсгӕнӕн системӕйы хуызӕн ма уыдзӕн нӕ республикӕйы стыр стадионы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Нӕ республикӕйы Уырыссаг театры равдисдзысты спектакль «А зори здесь тихие», зӕгъгӕ. Ацы спектаклӕй уӕлдай ма ног сезоны рӕгъмӕ рахӕсдзысты ӕхсӕз премьерӕйы. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта театры аивадон разамонӕг Владимир Уваров. Спектаклы ӕвӕрӕг у режиссер Ольга Литковская. «А зори здесь тихие» уӕлдай ма равдисдзысты спектакль «Три сестры». Елена Невежина та райдайдзӕн кусын Эдуарда де Филиппойы пьесӕ «Суббота, воскресенье, понедельник»-ыл. Уыдонӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы режиссер ӕмӕ ахуыргӕнӕг Цӕгӕраты Руслан йӕ рауагъдонтимӕ равдисдзӕн Александр Вампиловы комеди «Прощание в июне», зӕгъгӕ. Уӕдӕ ног азы фӕстӕ 2012 азы та радон премьерӕ. Сывӕллӕтты аргъау «Конек-горбунок» Владимир Уваров куыд радзырдта, афтӕмӕй театры сценӕйыл хъуамӕ ӕвӕрд ӕрцӕуой Чеховы ӕнӕмӕлгӕ пьесӕтӕ. Кӕддӕр йӕхӕдӕг кӕм архайдта, уыцы пьесӕ «Вишневый сад» дӕр. Сарӕзта дзы Лопахины сурӕт. Уырыссаг академион театр у нӕ республикӕйы зындгонддӕр театртӕй иу. Бындуры нывӕрд ӕрцыд нудӕсӕм ӕнусы. Фыццаг премьерӕ уыд Михаил Лермонтовы сфӕлдыстадон куыст «Маскарад». Дыууын адӕймаджы архайдзысты хӕрзаудӕн дугъы. Ацӕудзысты нӕ республикӕйы хӕхтӕй иумӕ. Ацы акци уыдзӕн дыууынӕстӕм сентябры. Уый тыххӕй фехъусын кодтой национ парк Алания-йы пресс-службӕ. Маршруты дӕргъ у 6 километры. 2340 метры та йӕ бӕрзӕнд. Ацы балцы зынӕй ницы ис, алы адӕймаджы бон дӕр у йӕ тыхтӕ бафӕлварын. Ахӕм акци арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Уӕрӕсейы бинонтӕ райдыдтой къаддӕр хицӕн кӕнын. 2019 азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, январӕй июльмӕ рахицӕн сты 621 къайы. 2018 азы та уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдысты 12 процентӕй фылдӕр. Фехъусын нын кодтой федералон статистикӕйы службӕйы кусджытӕ. Бинонтӕ хицӕн кӕй нал кӕнынц, уый баст у цымыдисаг хъуыддагимӕ. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ иумӕйаг хӕдзарады куыст кӕнын бирӕ ӕнцондӕр у, фӕлӕ кӕд хабар хуыздӕрырдӕм ивы, уӕддӕр нырма статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыццаг бынатӕй дӕлдӕр нӕма ӕрхызтысты. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ ӕрцахстой цалдӕр фыдгӕнӕджы. Азымджын сӕ кӕнынц, згъӕрисӕг нӕлгоймагмӕ гӕрзифтонгӕй кӕй балӕбурдтой ӕмӕ йын йе хца кӕй байстой, ууыл. Барадхъахъхъӕнджытӕ ӕнӕкъуыхцытӕй ӕмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрцахстой знаггадгӕнджыты. Уыдон разындысты дыууын аст ӕмӕ дыууын ӕртӕаздзыд бынӕттон цӕрӕджы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъонхалджытӕ адавтой нӕлгоймаджы чысы 39 мин сомимӕ. Уый фӕстӕ та йын йӕ цалх кардӕй фӕхуым кодтой, цӕмӕй сӕ фӕдыл ма рацӕуа, уый тыххӕй. Полицейӕгтӕ сӕ фӕд-фӕд цӕугӕ давджыты баурӕдтой видеоцӕстдарды системӕтӕй спайдагӕнгӕйӕ. Ныр закъонхалджытӕм ӕртхъирӕн кӕны ахӕстон. Слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 160 дыккӕгӕм статьямӕ гӕсгӕ разбой. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады миграцийы хъуыддӕгты фӕдыл хайад бӕрӕг кӕны йӕ 300 азы. Уыцы кадджын бӕрӕгбонмӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Фӕсарӕйнаг гражданинты Уӕрӕсейы нысан кӕнын райдыдтой ивгъуыд ӕнусы. Нырыккон дуджы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады миграцийы хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ ӕнтыстджынӕй паддзахадон лӕггад кӕнынц. Ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны миграцийы хъуыддӕгты фӕдыл фӕзынд ног бирӕвӕрсыг центр. Кадджын уавӕр йӕ байгом кодта мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Ног центры фӕзынд сӕйраг аппарат. Уымӕй уӕлдай ма управлени цыппар дӕлхайады. Кӕд горӕты астӕу нӕй нӕ центр, стӕй гӕнӕн ис ӕмӕ цӕрджытӕ къуылымпыдзинад ӕййафдзысты, уӕддӕр ацы ног бӕстыхай ис нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Районты дӕр ис бирӕвӕрсыг центры дӕлхайӕдтӕ. Уым дӕр цӕрджытӕн сӕ хъуыддӕгты тыххӕй лӕггад кӕнынц. Уымӕй уӕлдай ма мидхъуыддӕгты министрады разамынды хъӕппӕрисӕй республикӕйы районты аразынц оперативон профилактикон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйраг нысан ӕнӕзакъонӕй нӕ республикӕйы цы фӕсарӕйнаг гражданинтӕ ис, уыдоны раиртасын. Уыимӕ ма ӕнӕхъӕугӕ гӕххӕттытӕй чи кусы, уыдоны дӕр. Миграцийы хъуыддӕгты фӕдыл управленийы дыууӕ азы размӕ фӕзынд ветеранты организаци. Йӕ сӕйраг нысан – мидхъуыддӕгты министрады раздӕры кусджытӕн ӕххуыс кӕнын, уыимӕ ма материалон ӕгъдауӕй дӕр. Бӕрӕгбоны кадӕн Ӕрыдоны районы мидхъуыддӕгты министрады профилон хайады кусджытӕ ахӕм ӕххуыс ракодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранӕн. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы хайады хицау Цӕхойты Эдуарды номӕй нӕуӕдз-ӕртӕаздзыд Артаваз Нигасянӕн балӕвар кодтой паспорт. Уый райгуырд Арменийы. 17 азы йыл куы цыд, уӕд ӕм фӕсидтысты Сырх ӕфсадмӕ. Службӕ кодта Белоруссийы. Фӕстӕдӕр ӕй арвыстой Польшӕмӕ. Уым кадимӕ, намысимӕ рад хаста йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Уымӕй ӕрӕййӕфта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст дӕр. 1947 азы нӕлгоймаг ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Ам фембӕлд йӕ фидӕны бинойнагимӕ. Сӕ хъысмӕт афтӕ рауад ӕмӕ афтыдысты Абхазмӕ цӕрынмӕ. Ныртӕккӕ Артаваз Нигасян цӕры Цӕгат Ирыстоны Ӕрыдоны районы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран ис Дыгуры районы сӕйраг рынчындоны. Пъӕлицӕйы майор Гӕуысты Фатимӕ ветеранӕн загъта стыр бузныг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Бӕрӕгбоны агъоммӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ме мкусджытӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнӕниздзинад. Сӕйрагдӕр та, цы бӕрнон хӕс сыл лӕвӕрд ис, уый ӕнтыстджынӕй куыд ӕххӕст кӕной, цӕрджытӕ сӕ разы куыд уой, афтӕ. Хуссар Ирыстон кусӕг балцимӕ бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрад. Делегацийы сӕргъы разамонӕджы хӕдивӕг Игорь Кошин. Министрады кусджытимӕ Цхинвалы сӕмбӕлдысты хицауады аппараты уӕнгтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ. Бабӕрӕг кодтой ног объекты арӕзтад. Сӕрмагондӕй аргъ скодтой арӕндон, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ хъалонисӕн службӕйы бӕстыхӕйтты арӕзтадӕн. Арӕндоны цӕуынц кӕронбӕттӕн куыстытӕ. Октябры кӕрон хъуамӕ сцӕттӕ уа. Уӕдӕ зӕрдӕ бавӕрдтой иннӕ объекттӕн дӕр афӕдзы кӕронмӕ дуӕрттӕ байтындзын сӕ бон кӕй бауыдзӕн, уымӕй. Игорь Кошин федта Цхинвалы астӕу фысымуат Ирыстоны ӕмӕ йӕ фарсмӕ фонтаны арӕзтад цы уавӕры сты, уый дӕр. Цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой ӕмӕ цавӕр аиппытӕ аиварс кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй делегацийы минӕвӕрттӕ ӕрныхас кодтой президенты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады уӕнгтимӕ куыстадон ӕмбырды. Хочу сказать огромное спасибо, Игорь Викторович, за то внимание, которое уделяется Министерство по Северному Кавказу тем процессам, которые здесь происходят, особенно касающиеся опять-таки инвестпрограммы. Объекты довольно-таки серьезные, чего стоит только новый родильный дом, который строится на высоком уровне и техническом, и инженерном, и, конечно, это будет, я думаю, что еще одним стимулом, что ли, для вопросов демографических. Ну и те процессы, которые идут и по другим объектам, это и детский сад, это и гостиница, это и другие объекты, дороги, они тоже, конечно, требуют такого определенного внимания. И я думаю, что опять-таки мы в процессе нашей работы эти все вопросы обсудим. Иннӕ хабӕрттӕ дӕр Хуссар Ирыстонӕй. Хуссар Ирыстоны скъоладзаутӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыр кӕнын райдыдтой ног чингуытӕм гӕсгӕ. Бацӕттӕ сӕ кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Сӕ ныффыссыныл бирӕ рӕстӕг ацыд. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, чингуытӕ рауадысты цымыдисаг, рӕсугъд ӕмӕ ирд нывтимӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы сӕ ӕвдисӕм. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уым спайда кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Ирӕй ист кадртӕй. Ӕвзагзонынады къабазы специалисттӕ, ахуыргӕнджытӕ сӕ сӕргъы профессор Битарты Зоя, афтӕмӕй чингуытыл зӕрдӕргъӕвдӕй архайдтой, цӕмӕй алы скъоладзау дӕр ӕрмӕджытӕ ӕнцонӕй ӕмбара ӕмӕ ахуыр кӕна. Фыццаг ӕмӕ дыккаг къласы ахуырдзаутӕн чингуытӕ бацӕттӕ кодта Битарты Зоя йӕхӕдӕг. Ныридӕгӕн чингуытӕ атигъ кодтой скъолаты хсӕн. Ахуыргӕнджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сӕ ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц. Проект ног фӕлтӕры тыххӕй уал мӕ сӕрмагондӕй стыр бузныг зӕгъын фӕнды Битарты Зоя Александры чызгӕн. Уый куы нӕ уыдаид, уӕд абон ацы чингуытӕ дӕр нӕ уыдаиккой. Ӕмӕ канд ацы чингуытӕ нӕ, фӕлӕ ма ноджы бирӕ-бирӕ чингуытӕ дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр нӕ ног фӕлтӕрӕн у стыр къахдзӕф размӕ, уымӕн ӕмӕ тынг цымыдисон сты, хуызджын, рӕсугъд. Райдиан кълӕсты скъоладзаутӕ ныр ахуыр кӕнынц программӕ ног фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕг цӕттӕгӕнгӕйӕ сӕйрагдӕр домӕн уыд, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хъуыды кӕной иронау. Чингуытӕ рауадысты цымыдисаг, бахастой сӕм рӕсугъд ӕмӕ ирд нывтӕ. Дамгъӕтӕ сты ставдӕй фыст. Сывӕллӕттӕ дӕр уӕдӕ цин кӕнынц. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уый тыххӕй ма сты рӕсугъд ӕмӕ сӕ нывтӕ дӕр сты рӕсугъд. Кӕд ахуыры рӕстӕгӕй бирӕ нӕ рацыд, уӕддӕр ахуыргӕнджытӕ ныридӕгӕн зӕгъынц, ног чингуытӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнын сывӕллӕттӕн у ӕнцондӕр. Раздӕры чингуытӕ сывӕллӕттӕм ӕвзарын кодтой къуылымпыдзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ программӕйы стандарттӕ ныры дуджы сывӕллӕтты курдиӕттӕм гӕсгӕ нысан кодтой. Уымӕн ӕнцон кӕсӕн, уымӕн ма ис ставд дамгъӕтӕ ӕмӕ-иу нӕ исты ныхас-иу куы нӕ ӕмбарӕм, уӕд-иу нын ӕй нӕ ахуыргӕнӕг радзуры. Авторты хсӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд ног программӕ. Консультативон ӕмӕ методикон ӕххуыс проекты фӕлгӕты бакодтой наукӕйы къабазы кусджытӕ. Ног паддзахадон ахуырадон стандарттӕ куы фӕзындысты, уӕд чингуытӕ ивын сӕр дӕр нӕ бахъуыдис, уымӕн ӕмӕ цы чингуытӕ ахуыр кодтам, уыдон ног стандарттӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Стӕй ма сӕм ахуыргӕнджытимӕ куы ныхас кодтам, уӕд ма сӕм ӕндӕр цухдзинӕдтӕ дӕр ссардтам. Чингуытӕ фыст ӕрцыдысты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ йӕ райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Афтӕмӕй, фыццаг къласы ахуырдзаутӕн фӕзынд ног чиныг Абетӕ. Уӕдӕ дыккӕгӕмӕй фарӕстӕм къласы онг скъоладзаутӕн бакуыстой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы чингуытыл. Министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты чингуытӕ нал аивтой. Фыццӕгӕм къласы Абетӕ мӕнӕ сӕхи ныррыластам. Битарты Зоя сарӕзта йӕхӕдӕг дыккаг къласы, дыккаг ӕртыккаг къласы ирон ӕвзаджы чингуытӕй ахуыргӕнджытӕ загътой, хорз сты, ивын сӕ нӕ хъӕуы. Уыдон Цӕгат Ирыстоны чингуытӕ сты ӕмӕ иннӕтӕм фарӕстӕм къласы онг раивтам. Ӕрмӕст фарӕстӕм къласы литературӕмӕ нӕ бавнӕлдтам. Уый йеддӕмӕ иннӕтӕ раивтон. Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы къуырийы кӕронмӕ чингуытӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты республикӕйы ӕппӕт скъолатӕм. Пелиты Сабинӕ, Бязырты Стелла, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц санаторон туризмы райрӕзтыл бакусын. Ныхас цӕуы дзӕбӕхгӕнӕн суадӕтты цур инфраструктурӕ саразын. Сбӕрӕг кӕндзысты республикӕйы дыууын дзӕбӕхгӕнӕн суадоны. Уый тыххӕй фехъусын кодта туризмы комитеты сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъодзаты Зауырбег. Суадӕттӕн сӕрмагонд иртӕстытӕ куы саразой, уӕд уыцы донгуырӕнты цур гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзыной ног санаторон-курортон бӕстыхӕйттӕ. Ахӕм объекттӕ арӕзтадӕн республикӕйы хицауад агурдзӕн инвесторты. Бизнес-план саразын ӕмӕ хъуыддагыл бӕстонӕй бакусын республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бабар кодта экономикон райрӕзты министрадӕн. Уыимӕ хӕххон территориты райрӕзты программӕмӕ фӕнд кӕнынц бахӕссын ӕнӕниздзинадӕн пайда чи хӕссы, ахӕм зайӕгойтӕ, минералон дӕттӕ, стӕй дзӕбӕхгӕнӕн цъыфы бынӕттӕ ссарын ӕмӕ сыл бакусын. Зайӕгойтӕ ӕмӕ кӕрдӕджытӕ ӕмбырд кӕндзысты хӕххон уӕлвӕзты ӕмӕ сӕ иртасдзысты алывӕрсыгӕй. Хӕххон туризмы темӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны нӕ фаг кӕны бӕрзонд квалификаци кӕмӕ ис, ахӕм экскурсоводтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта туризмы комитеты сӕрдары хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъодзаты Зауырбег. Республикӕмӕ туристты стыр къордтӕ куы рбафтынц, уӕд ацы фарста свӕййы уӕлдай риссаг. Мамысоны проект республикӕйы куы сӕххӕст кӕной, уӕд ацы хъуыддаг суыдзӕн уӕлдай ахсджиаг. Уӕд нӕ иууыл тынгдӕр бахъӕудзӕн экскурсоводты сӕр, фӕнысан кодта Зауырбег. Хъуыддагмӕ лыстӕгдӕр ӕркӕсынӕн экскурсоводы дӕсныйад кӕм ис райсӕн, уыимӕ ӕндӕр фарстатыл аныхас кӕнынмӕ ӕрбахуыдтам арӕхстджын ӕмӕ фӕлтӕрджын экскурсовод Баскаты Роберты. Роберт, изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Гайттыр ма нӕм саккаг кодтай. Роберт, Мамысон куы сырӕза, уӕд дзы фӕзындзӕн 3000 куысты бынатӕй фылдӕр. Нӕ фаг кӕны экскурсоводтӕ. Уыцы хъуыддагыл ис бакусӕн искуыд? Экскурсоводтӕ кӕм ссарӕм? Алы аз мӕнӕ Согу, лесной алагираг техникум дӕтты бирӕ экскурсоводтӕ. Фӕлӕ куы рацӕуынц, сӕ бон нӕу ссарын куыст. Уымӕ тӕккӕ хъуамӕ кӕд ды дӕ экскурсовод, уӕд хъуамӕ ды дӕ хъуамӕ уай и предприниматель. Цӕмӕй дӕхицӕн ссарай туристытӕ, кӕмӕн дзурай, теттӕ. Ома закъонмӕ гӕсгӕ амалхъом адӕймаджы гӕххӕттытӕ дӕм хъуамӕ уа бӕлвырдгонд, нӕ? Куыд предприниматель. О, о, о. Ну, йӕ Ӕмӕ Мамысон куы скӕндзысты, уӕд хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу аз хъуамӕ рацӕуа, цӕмӕй экскурсоводтӕ, ног экскурсоводтӕ ссарой сӕхицӕн куыст. То есть будет большой спрос, будет и предложение. Зӕгъ-ма, Роберт, мӕнӕ экскурсоводы дӕсныйад уӕвгӕ. Махмӕ ис райсӕн искуы? Ого. Кӕцыран? Мӕнӕ загътон уже СОГУ, лесной техникум Алагиры. Мӕ тӕккӕ дӕр ГМИ, СК ГМИ дӕр йӕм туристический направление дӕр и. А, мӕнӕ ӕмӕ торговый техникум. Роберт, ацы куыст иу мӕ дыууӕ азы нӕ кӕныс. Цӕгат Ирыстоны ма баззад ахӕм бынат, дӕ къах кӕм нӕ балӕуди, кӕдӕм дӕ фӕнды дӕу бацӕуын, мӕнӕ мӕ адӕмы дӕр бакӕнын, бӕлццӕтты дӕр акӕнын, туристты мӕ фенын кӕнын ахӕм бынат. Ис Цӕгат Ирыстоны ахӕм? О, ис. Уый сты хохы цад, цӕдтӕ. Мӕнӕ Белагидоны ком кӕм и, мӕнӕ уӕлейы ӕртӕ дыууӕ дыууӕ-ӕртӕ цады дзы и, хох цад. Мӕ Дыгургомы дӕр и Кайсары ӕхсӕрдзӕн, ӕмӕ уым уӕлейы Кайсары тете. Ӕмӕ уым и цад. Уый уырдӕм хъуамӕ ацӕуон искуы Хуппара цад. Ӕмӕ замманай ӕхсӕрдзӕни, йӕ ном у Орздоны ӕхсӕрдзӕн ӕви уырыссагау Салдат. Уый у Дыгургомы, национальный парк Алании. Вот. Бирӕ бынӕттӕ ис. Бӕлццӕтты куы акӕныс, уӕд фыццаджыдӕр ӕдасдзинады кой бакӕныс, цавӕр домӕнтӕ ис ӕдасдзинадӕн, цы хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ туристы райсай, сӕ бӕрны бацӕуай, ӕмӕ цӕмӕй ӕдасдзинадмӕ дӕ зӕрдӕ ма хсайа, уый тыххӕй цы бакӕныс? Ну, хъуамӕ цалынмӕ хохтӕм нӕ ацыдыстӕм, уӕд хъуамӕ ды фенай, чи демӕ цӕуы. Зӕронд, гыццыл лӕг. Ӕмӕ дӕхӕдӕг кӕс, райсдзынӕ йӕ ӕви нӕ. Уымӕн ӕмӕ уӕлӕмӕ куы цӕуыс хохтӕм, уӕд кӕд зӕронд лӕг у, уӕд йӕ давлени схиздзӕн его. Это основная проблема может быть. Афтӕ бинт, йод, ватӕ тетты райс, ноджыдӕр дӕ цы хъӕуы. Фӕлӕ фыццаг ӕххуысӕн ӕмбӕлгӕ гӕрзтӕ дӕм и, ома медицинон ӕххуыс. О, фӕлӕ тӕккӕ экскурсовод хъуамӕ зона фыццаг медикон первую медицинскую помощь он должен уметь оказывать. Сертификат мӕм нӕй тӕккӕ кӕй кӕй зонын, вот уыцы медицинский помощь уый. Фӕлӕ иу дыууӕ мӕйы фӕстӕ мӕм уыдзӕни уже. Ӕмӕ мӕ бон уа уже уыдзӕни уже искӕмӕн ахуыссын кӕнын, кӕд исты уыдзӕни хохтыл, уый. Фӕлӕ ахӕм походтӕ мӕм нӕ вӕййы, кӕм ну, где могут быть опасности серьезные. Экскурсоводты кой кӕнӕм. Фыццаджыдӕр экскурсоводӕн цавӕр йӕ сӕйраг хӕс цы у, афтӕ зӕгъӕм? Цавӕр зонындзинӕдтӕ, цавӕр фӕлтӕрддзинадӕй хызт хъуамӕ уа? Хъуамӕ зонд ӕмӕ йӕм уа йӕ историйы тыххӕй, йӕ зӕххы, цавӕр сырдтӕ ацы зӕххын цӕрынц, цавӕр дидинджытӕ. Ӕмӕ алцыдӕр хъуамӕ зона уыцы зӕххы тыххӕй кӕм дзуры, кӕм экскурси кӕны, уый. Уый фыццаг у. Мӕ дыккаг харизма, цӕмӕй экскурсовод хъуамӕ йӕ куыст зӕрдӕмӕ цӕуы турист, цӕуа туристытӕм. Цӕгат Ирыстонмӕ Кӕсӕг-Балхъармӕ дӕр ды экскурситӕ фӕаразыс, Роберт. Мӕйы куы абарӕм дыууӕ республикӕйы, уӕд туристӕн дзы, туристӕн дзы фылдӕр фадӕттӕ ӕмӕ мӕнӕ инфраструктурӕйы зӕгъӕм, кӕм, кӕм арӕзти хуыздӕр фадӕттӕ? Тӕккӕ Кӕсӕг-Балхъары, тӕккӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕм алы туристический объекты сӕм и Бирӕ гыццыл дуканитӕ, кӕцы уӕй кӕнынц сувениртӕ, ма бирӕ цыдӕртӕ. Ма уазӕгдонтӕ дӕр сӕм и около каждого туристического объекта. Ма сӕ ӕмӕ аслам сты сӕ сувениртӕ тедты. Уымӕн ӕмӕ уым тӕккӕ гыццыл хуыздӕр и туристӕн. Хорз, бузныг, Роберт, стыр бузныг мӕ фӕрстӕн дзуаппытӕ кӕй радтай. Зӕрдӕ дардзысты мӕм, мӕнӕ Мамысон куы байгом кӕной, уӕд нӕм уыдзӕни квалификаци кӕмӕ ис, ахӕм бӕстон, бӕрнон кусджыты экскурсоводтӕ ома. Стыр бузныг. Сау Дзӕбӕх Стӕй ма иу хатт нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд экскурсовод Баскаты Роберт. Ныхас кодтам туризмы къабазы сусӕгдзинӕдтыл ӕмӕ йӕ райрӕзтыл. Ирон бӕгӕныйы фестиваль ӕркаст дарддӕр цӕуы нӕ республикӕйы. Ацы хатт сарӕхстдзинад равдыстой Дигорайы районы бӕгӕныфыцджытӕ. Культурӕйы галуаны арӕзт ӕрцыд ирон культурӕйы бӕрӕгбон. Конкурсы архайджыты дӕсныйадӕн аргъ скодта ӕмӕ уӕлахиздзауты сбӕрӕг кодта ме мкусӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр. Ныхасы бар ын дӕттӕм. Дигорайы культурӕйы галуаны абон ӕрбамбырд сты районы хуыздӕр бӕгӕныфыцджытӕ. Нӕртон нозт фыцынӕн дзы алкӕмӕ дӕр ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Фӕлӕ се ппӕт дӕр пайда кӕнынц экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг хойрагӕй. Улысаты Бертӕ у Къора Урсдоны минӕвар. Конкурсы архайы фыццаг хатт. Мӕнӕ чи зонун, уони уой бавдесун, удта ма ка архайуй аци конкурси, уони зонундзийнӕдтӕ дӕр базонун, фиццагидӕр чи е. Куд кодтонцӕ раздӕр, нӕ хестӕртӕй фегъустон, мӕнӕуи зад, хъӕбӕрхуари зад, уони ба, ба, бафтудтон, цӕмӕй раззад уа. Ирон бӕгӕныйы фестивалы районы къӕпхӕны архайджытӕ уыдысты 18. Ӕрмӕст ирон нозт нӕ, фӕлӕ ма бӕркадджын фынгтӕ дӕр ӕрӕвӕрдтой се ппӕт дӕр. Конкурсы архайджыты дӕсныйадӕн аргъ кодтой сӕрмагонд жюрийы уӕнгтӕ. Фыццаджыдӕр се ргом здӕхтой йе ддаг бакастмӕ, йӕ хуызмӕ, стӕй уӕд йӕ адмӕ дӕр. Фестивалӕн йӕ архайджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ дӕр хӕсты иу хъуыдыйыл. Ирон бӕгӕны у нӕ национ культурӕйы ӕвдисӕнтӕй иу. Йӕ бахъахъхъӕнынӕн ахӕм фестивальтӕ стыр пайда сты. Бӕгӕны чи фыцы, уыдонӕн сӕ дӕсныйад алы аз хуыздӕр, бӕрзонддӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр кӕны. Махӕн дӕр уӕд зын вӕййы кусын, уый тыххӕй ма хуыздӕрӕй хуыздӕр равзарын зын вӕййы. Архайджытӕ алыхуызон дӕр сты, фӕлӕ абон уыди тынг зын равзарын сӕ хуыздӕртӕ, уый тыххӕй ма бӕгӕнтӕ иуылдӕр сфыхтой тынг дзӕбӕх. Нӕ нӕртон нозт хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕны. Ирон бӕгӕныйы фестиваль у ӕппӕтдунейон. Ацы аз арӕзт у ӕстӕм хатт. Фыццаг хатт йӕ сарӕзтой нӕхи республикӕйы. Стӕй уӕд йӕ арӕнтӕ азӕй-азмӕ парахат кӕнын райдыдтой. Йӕ архайджыты нымӕц дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Йӕ сӕйраг хӕс у нӕ ирон бӕгӕныйы хъӕздыг истори рӕсугъдӕй дарддӕр хӕссын. Фыццаг хаттӕй райдыдтам аразын нӕхи республикӕйы. Уый фӕстӕ ахызтыстӕм нӕхи республикӕйы ӕндӕр регионтӕм. Цыди рӕстӕг ӕмӕ фестивалы арӕнтӕ парахатӕй-парахатдӕр кодтой ӕмӕ ахызтыстӕм ӕндӕр паддзахадтӕм. Сарӕзтам ацы фестиваль Кӕсӕг-Балхъары, Уӕрӕсейы, Самарайы, уый фӕстӕ Турчы паддзахады, Францийы, Бельгийы ӕмӕ абон йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны Ирыстоны. Фестивалы архайджытӕ ӕмӕ уазджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой районы хӕдахуыр къордтӕ. Конкурсы уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фыццаг бынат чи бацахста, уый та йӕ дӕсныйад равдисдзӕн конкурсы финалы цыппӕрӕм октябры. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныр та кӕсут нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕгмӕ бӕлвырддӕрӕй. Ныхас цы цӕудзӕн иумӕйаг хъӕлӕс кӕныны бон нӕ республикӕйы куыд ахицӕн, ууыл. Йӕ нысаниуӕг ӕмӕ йӕ хатдзӕгты тыххӕй. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзӕхсӕв нӕ ног фембӕлдмӕ ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.